Masikhuleke namazwi omlomo wami nezizindlo zenhliziyo yami mazithandeke kuwe Jehova, dwala lami nomhlengi wami. Amen. Ngithathe leli thuba bazalwane ngilibingelele ngegama lenkosi uJesu Kristu. Amen. Simbonge uNkulunkulu ngethuba sinikeza lona lokuthi siphinde sihlanganelane even in these days isimo singavumi, ngoba isimo esibhekane naso bazalwane sibi kakhulu, kunzima kakhulu. Ngasho last week ukuthi kunzima, kuthiwa sihlale emakhaya, uma kuthiwa sihlale emakhaya uhlale endlini ubulawa yindlala, uma kuthiwa uphume phandle uzothola i-COVID. Kodwa isimo ke esiphila kuso ngalesi sikhathi okwamanje, sazi ukuthi namhlanje siyaphila, kusasa singabaphile singabafileyo. Amen. Namhlanje siyajabula, kusasa singabakhalayo. That is the context esiphila kuyo. Amen. Sifundile izwi lethu lanamhlanje ku Second Kings, amakhosi esibili, chapter 2 uverses 1 to 12. Sathola futhi naku gospel reading yethu uMark 9 verses 9 to 2. Kosi last week ubungekho, besilaunch itheme empaphale esohamba ngayo ukuthi we don't know what lies ahead, but kodwa we gonna trust God, ukuthi asazi ukuthi yini okuphambi kwethu, asazi yini ukuthi kuyini okuzayo, asikwazi okuzayo, kodwa kwethu sizomethembela kuNkulunkulu. Amen. Sakhuluma sahamba sathi amehlo ethu kukho konke okwenzekayo, amehlo ethu abheke kuwe uNkulunkulu. Amen. Namhlanje isihloko engihamba ngaso kuyi-Transfiguration Sunday, inkonzo yokukhazimulisa kukaJesu, ngesokuthi when you are close to God, everything changes. When you close to uNkulunkulu, isimo sakho siyaguquka. Whenever you are close, uhamba noJesu or uhamba noNkulunkulu, isimo sakho siyaguquka. Ngeke uhambe noNkulunkulu, ngeke ukhulume noNkulunkulu, ngeke umbone uNkulunkulu usale unjengoba unjalo, kodwa isimo sakho siyaguquka. Amen. Yisisihloko esihamba ngaso ukuthi when one is close to God, everything changes. Today ngiyasho ukuthi inkonzo ye-transfiguration. I-transfiguration, it means to be changed, it means ukuguquka. Namhlanje simthola uJesu eguquka spiritually. Amen. Uyaguquka kukho konke. Silahlekelwe bazalwane, maybe ngisakhuluma ngecontext, ngabantu abaningi and people that were ebesihamba nabo, and abantu bayabuza even namhlanje ukuthi ukephi uNkulunkulu wenu, but kodwa sinethemba lokuthi noma siphila siphilela inkosi, noma sifa sifela inkosi, whether siyaphila, whether siyafa, singabe inkosi. That is one hope engifuna ukuthi siyi-understande in this period ye-COVID, ukuthi whether siyaphila, whether siyafa, it's singabe inkosi. Amen. Singene nezwini, sithola ama-events amabili esiwafundileyo. Bonke ama-events esiwatholayo namhlanje anobufakazi. Amen. Siyamthola u-Elijah no-Elisha behamba bonke, kuba nobufakazi at the end of the journey. Sibathole futhi uJesu ehamba lama disciple akhe ayi-3, at the end of it also kuba nobufakazi. Amen. Okwesibili, siyathola izwi likaNkuluNkulu likhuluma nezibonakaliso nezambulo zikaNkuluNkulu zisenzakala in those two scriptures that we had. Siyamthola ku-Old Testament kufika inqola yomlilo ithatha u-Elijah, kuthiwa ihamba naye ezulwini, ikhuphuka naye. Amen. Siyamthola ke ku-New Testament esiyifundileyo kuMark, kuphuma izwi elivela ezulwini ukuthi lo impela indodana yami. Yikho sicula kuma-Easter masokwenzeke konke ukuthi impela ngempela lo ube indodana kaThixo. Indaba isuka lapha because i-transfiguration, this is the last Sunday, mase siyaqala ilenti 40 days, lapho uJesu asezoqala khona indlela yakhe yokuhlupheka azabethelwe ngama-Easter. Amen. Siyamthola ke u-Old Testament esifunde khona kumakhosi, we find a great prophet, umprofeti omkhulu kakhulu, umprofeti uElijah, representing ama prophets also. Siyamthola futhi uElijah noElisha behamba bonke, sibathola behamba bonke endleleni, kodwa into esiyitholayo mabesahamba, mazethi bahamba bonke together, kuthiwa kunama stops abawenzayo, kodwa uElijah, ngoba uyazi ukuthi yena usekhulumisana nenkosi yakhe, ukuthi inkosi yakhe isiyombiza by the end of the day, kuyothi kuphela usuku inkosi izobe isimthethe uElijah, kodwa uElisha uyayibona la, he senses it in the spirit, uthi mina ngeke ngihlukane nawe. Uthi mayephendula athi uElijah, athi kuElisha, uElijah athi kuElisha, ake uhlale lapha ngokuba uJehova ungithumile eBethel. Kepha uElisha wathi, kuphila kukaJehova nokuphila komphefumulo wakho, angikushiya. Behlela khona eBethel, kodwa uma behlela khona kuthiwa kutholakala amadodana abaprofethi ayeseBethel, aphuma akuyo uElisha, athi, "Uyazi yini ukuthi uJehova uyakususa inkosi yakho kuwe namhlanje?" Wathi, "Yebo, ngiyazi, thulani." Amen. Kodwa into esiyitholayo futhi lapha ekuhambeni kwabo mabeqala kunento ukuthi uElijah usayojika, uElisha usayojika yedwa mapholoba. Uhambe noElisha, maybe umuntu obemkhombisa indlela, umuntu obembonisa zonke lezi zinto, kodwa sokuphoqela leso simo ukuthi mayesejika ajike yedwa. Sitholile lokhu, sikutholile lokhu ekuhambeni kwethu kokukholwa ngesikhathi se-period se-COVID, ukuthi maybe bebekhona obaba bethu, bebekhona abazali bethu that were journeying with us, behamba nathi, kodwa kwaphoqa-ke isimo ukuthi ukhulu sesemncane, because lo muntu obuhamba naye usehambe wathathwa wakhuphukela phezulu, kodwa wena sokuphoqa-ke ukuthi uphindele emuva in the same way ebelihamba ngakhona, kodwa le ndlela usuyihamba wedwa. Uhambo lwabo lwalule final destination, and i-destination yohambo lwabo babesiye eJordan. uElijah uyamncenga uElisha ukuthi, "Hey Elisha, remain behind," but uElisha, he will not abandon umaster wakhe. Maybe manqamalala nkosini kubonile ama MK efika this weekend ezoshow isupport kubaba, because kusho ukuthi ngabantu who understood ukuthi bahambe naye endleleni, and masokushuba kanje sizokhombisa solidarity ukuthi bahamba naye futhi kusesekunje. Even endleleni bakhona abaprofeti, ngoba ekuhambeni kwethu mapholoba sihamba isikuthi sihamba abantu bengasiboni, kodwa sihamba kunabantu abasigadileyo babugwala, abasazelayo maybe ukuhambeni kwakho, abazi ngisho indaba yakho ngcono wena kunawe, baze bakutshele ukuthi uyakwazi ukuthi ebusuku inkosi yakho Elijah bazoyithatha, uzosala wenzani? Kuthiwa babekhona abaprofeti telling ukuthi by the end of the day uNkulunkulu will take your master. Kodwa uyayithanda iresponse kaElisha, uthi, "Yebo, ngiyazi, kodwa thulani," because uElijah, uElisha uyazi ukuthi kukhona lapho kumele khona, kune final destination lapho kumele khona, kukhona okumele kwenzeke ukuthi kuzokufika kulesi sikhathi, kodwa wayengafuni ukukhutha ama moments wonke la ezenzeka, kodwa kuzokufike ekuphethelweni. Ngasho last week athi inzima indaba yokulinda Nkosi, because uElisha, it seems like ulindile manje. Seems like, ngasho last week ukuthi it seems like he's in the waiting room of life. Ungathiwa ulinde ukungena kudokotela ukuthi, "Hayibo, i-appointment yakho nanti, ikhadi selithikiwe, kodwa i-appointment yakho linda." Lapho-ke u-Elisha namhlanje uyakwazi inkosi yakho u-Elijah basazoyithatha, kodwa usafuna ukubona leyo process ezothi yenzeke. Athi, "Ufunani u-Elisha?" Elijah ambuze athi, "Ufunani wenceku?" Athi, "Ngicela amandla akho aphinde kabili, ngicela lokhu kusebenza kwakho okuphinde kabili, ngicela lokho obuhamba ukwenza, ngifune kube doubled, ngifuna konke lokhu obekusenzakala empilweni yakho kube doubled when it comes to me." Kodwa angazi mapholoba ukuthi uya-understanda lo Elisha into beyenza, because impilo kaprofethi bakugwala uhamba uvuka lapha, uhambe lapha, uhamba uchallenge ama-structures, utshela abantu ukuthi, "Repent and believe." Impilo kamprofethi asompilo entsha enhle, because utshela abantu iqiniso, utshela abantu ngendaba zabo, utshela ubukhosi nakho konke ngendaba zabo, kodwa akazi u-Elisha ukuthi uma ecela lento ucela with double portion. U-Elijah uyamtshela akakhuphukele phezulu, uthi waze wayicela into elukhuni kakhulu, because awazi ukuthi ucelani ma uthi ucela i-double portion. Amen. It retains ke masokwenzeke sokwenzekile konke, uElijah sethethwe inqolo yomlilo, bathi uElisha, he returns from Jordan River, but he goes back alone, uphindele emuva yedwa. He uses the same route le abahambe ngayo alone, kodwa usehamba khathesi useyihamba yedwa, kodwa akayihambi yedwa, because ngishilo ngathi when one is closer to God, everything changes. Manje useyihamba ngedouble portion yakhe, ngamandla owanikezwe nguNkulunkulu, amandla abeku-Elijah sephinikezwe yena, plus more power osenayo. Usephindele emuva, kasahambi yedwa, kodwa usehamba with those power, ngoba sokwenzakala isimanga empilweni yakhe. Kunendlela abazalwane okuzomela siyithathe sihambe sodwa. Maybe kumnandi masihamba silibandla sibaningi, kodwa kuphinde kube nendlela ukuthi uma usuphindele ekhaya. Uphindele ekhaya uyi-one. Angazi ukuthi inkinga abani ezikulinde ekhaya uma uphindele ekhaya. Kumnandi uma usecaweni, it becomes a sense of comfort, kodwa kukhona ukuthi uzophindela emuva, uphindele ekhaya. Angazi ukuthi yini ekulinde ekhaya, kodwa sikubonile ukuhamba kwabo, sifundile futhi ukuhamba kwabo. Manje like u-Elisha esephindela yedwa, but uphindela with a double portion. Kwesibili esikutholayo ku-Old Testament, sithola the peaceful transfer of ipower. Ave kunzima ukutransfer ipower, Nkosi. Maybe sisenkingeni esikanje, maybe emabandleni besihleke endleleni lawo amapholoba umbekephi, kumbe kusemphakathini. We have seen it in our countries, babugwala, where i-transfer of power, bakhona abantu abangela sense yokulinda ukuthi ulinde umuntu azaqede so that umhande over officially. Kuba nzima ukuthi ulinde because u-Elisha nawe uyayibona ukuthi ngiyakwazi, ngimbonile u-Elijah kwenza konke, besihamba sonke endleleni, nami sengingakwenza lokho okwenzayo. Kodwa u-Elisha, there's one thing omele siyifunde: u-Elisha uyalinda u-Elijah azamnikeza amandla, azamdedela ipower. And maye sibuya ku-Elijah, sibuya sine-double portion. Akayithatheli. Ubengayithathela u-Elijah esuke eBethel engakafika eJordan, ubengahlala phansi asale sengumprofethi, because it was given ukuthi ngalobo busuku uyahamba u-Elijah. Kune-transfer of power maybe okumele siyidinge, but ikhona into, isibusiso futhi esikhona kulaba maybe abaphambi kwethu that ahead, isibusiso omele usithole kulaba maybe izihlalo zasecaweni, mapholoba. Kunesibusiso omele usithole uma kusuka omunye umongameli asinikeze omunye umongameli. Kuba kahle makwenzeke kahle, because ma uthiwa u-Elisha sesitholela amandla, kuthiwa he goes back and afike atshintshe amanzi ayese-River Jordan, abantu baqala ukuwaphuza because ayengaphuzeki. Kodwa ngaleso sikhathi wenza isimangaliso esikhulu, uguqula amanzi and abantu baqale ukuphuza lawa manzi because he understood i-process, wahamba nayo yonke. Sesingena ku-New Testament, bazalwane, sesizohlala phansi. Ngiyamthanda, sithola uJesu kuMark echoose ama-disciples akhe amathathu. UJesu kushiwo mawufunda baqala beyi-70, Jesus sends us the, is it the 74, 70, 72, then kuguquke basele sebeyi-12, kodwa besethatha i-inner circle yakhe engihlala ngiyibiza, thatha abathathu akhuphuke labo. Simthola uJesu enama-foot soldiers akhe, izinsizwa zangakubo. Ngikhumbula ngidlula kwamakhutha, kuthiwa kunendawo okuthiwa izinsizwa zendawo mazethu, iy'nsizwa zakwamakhutha. Ngithola uJesu manje ethatha lezi nsizwa zangakubo, ehamba nabo, amen. Kodwa in summary, ngoba sikufundile izwi, kuthiwa uguquka isimo phambi kwabo. Bathi maye seguquka isimo phambi kwabo, kubonakala uMose noElijah, lo Elijah besikhuluma ngaye naye uJesu Kristu, amen. And masiyithola le ndawo ku-transfiguration, ngishilo ukuthi ukuguquka, uzoguquka spiritually, because uJesu mase simthola usazoqala ujourney lakhe lo 40 year, 40 days, usazohamba enhlane, usazobethelwa. Uyayazi na indlela, njengo-Elijah beyazi indlela, uyakwazi ukuthi kunzima phambili. And then he needed that thing ukuthi uNkulunkulu needed ukuhlangane konke, because u-Elijah urepresenta ilokhuza abaprofethi, uMoses urepresenta ilaw, uJesu Kristu kuba yi-triangle, userepresenta indodana kaNkulunkulu, the Son of God, ehlanganisa abaprofethi nomthetho. Sokuhlangana kube uJesu Kristu, kuhlangana kuye. So before iqala le journey, before ekwenza konke lokhu, uyathola engakubiza kuthiwa i-briefing session. Uyayithola i-briefing session, uyathola uba equipped, babugwala, bambeka izandla, bamenze konke ukuthi is being equipped ukuthi uyaphambili. Uyathola amandla, bayamtshela, because kuthiwa bayahlangana bebathathu, kube ne-cloud, bakhulume. And then kwathi sebekhuluma, he gets information ukuthi lalela, even kunzima kunjalo, kodwa indlela iyahambeka. Noma kunzima kunjalo, indlela iyahambeka. Siyamthola uMosi. UMosi was the one owaseva ama-Hebrews from islavery kuFaro, wabafundisa ngoNkulunkulu. U-Elijah yena manje siyamthola because kuthi sokuhambe konke, abantu ababekhishwe nguMose eGibhithe sebelandela inkosi zabo Bhali. U-Elijah was one of the prophets who brought them back. Maye sebalethe back, uJesu Kristu sezobafela so that they can atonement of sins, uNkulunkulu asize, asilekelele, amen. When you close to God, everything changes. Ama-disciples babona into enhle that day and they wanted to keep it. Bathi uPeter ma umjwayele, bathi uPeter wayephaphile, uPeter mbe singathi wayeqinile, uphethwe kuqina. Bathi uPeter ma esekubona konke lokhu wathi, "Rabbi, kuhle ukuba silapha, masakha amadokodo amathathu, elinye libe ngelakho, elinye libe ngelikaMosi, elinye libe ngelika-Elijah." Amen. Because nathi uPeter simunderstand amapholo ukuthi ukubonile into enhle, ubone uJesu eguquka isimo, ubone into enhle that he wants to keep it in a moment. Kodwa isimo asivuki because kuyasukeka emountain top, kuyasukeka entabeni, kumele uwehle, ngoba uJesu Kristu wayekwazi ukuthi umsebenzi owubizelweyo is down in the valley. UPeter wayesekubona ukuthi kuhle kakhulu, abasale nje sebehlala bakhe amadokodo. Amen. Nathi siwubonile umhlaba umnandi kakhulu, umnandi, muhle. Maybe that's why inkosi ima kuthiwa abantu bayahamba manje, uvele ukhale kakhulu because uyubona ukuthi hayi, uhamba komuntu phela kuphuma emhlabeni, awusekho emhlabeni. And nawe usale usunguPeter uthi, "Unkulunkulu, hayi, asale sesakha amadokodo because kuyaphileka lapha, kunentokozo lapha, kunenjabulo lapha, sale sesakha." And it's difficult ukutshintsha, bazalwane, but we don't want to move. Maybe ngike ngasho mazethu ukuthi last week, what if singeke sisaphindele emhlabeni omdala? What if this is the new normal esikhona, sokuyimpilo yethu ke le mapholo ukuthi ecaweni soba yi-50? What if sokuyimpilo yethu ukuthi akusayiwe estadium ukuyabheka ama-soccer match because isimo asivumi ukuthi siye estadium because sozothelana i-COVID? What if kumele siqale ukurealize ukuthi this is the new normal, ukuthi imask uzoyigqoka ekuhambeni kwakho emhlabeni? What is if ukuthi this is the only way esesizophila ngakho? Kodwa into engiyaziyo ukuthi when you are close to God, everything changes. But into engiyithandayo, sengiyohlala phansi, ukuthi konke lokhu sekwenzeke esethola imandate ku-Elijah noMosi, waphuma entabeni, wakhazimula, eseyikho konke, kuvela izwi that is a confirmation eliconfirm i-identity kaJesu Kristu lebesikhuluma ngaskho ngaye last week, ukuthi we don't know what lies ahead, kodwa sizomthemba lo Jesu Kristu. Kwasokufika izwi lithi, "Lo yindodana yami ethandekileyo, yizweni." It's not a suggestion, but it's a direct command from uNkulunkulu himself, so we better listen. Akahlala uJesu entabeni, bazalwane, because he knew ukuthi there was life. He knew ukuthi bokunomsebenzi. He knew ukuthi bokunendlela omele ayithathe, even if it meant ukuthi uyafa, even if it meant uyashaywa, even if it meant uyaboshwa. But he knew ukuthi there was a road, there was a journey that needed to be done. Uyena lo Jesu oguqula isimo sethu, noma singazi ukuthi ikusasa lethu kunani, kodwa amehlo ethu azobe ebheke kuye. Sengathi inkosi ngabe sesukufunda nokushunyayela kwezilayo manje kuze kube phakade. Amen. Sibongele Mapholoba, thola iculo ke lokubhala. Nawe Jesu.